Insung Maicham, August tarik 4. A thupi: Pathian kiang ah thilpiak. Panina. Changtel: Sam number 116, chang 12. Ka chung ah thilpha bawl zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding? Pathian kiang ah thilpiak hi i ngaipoimaw dan uh a kibang lo khop mai a, gingtute lak ah Pathian kiang ah thilpiak ngaisak lo leh poimawna helo le i um sek ui. Pathian kiang ah thilpiak hi Lal Jesu Khrista ziltilna laimugil pakhat chu ahi. Ziaziak tak ah chun le i ngaipoimaw ding uh ahi. Lal Jesu chun, Piau in, tichun piak in um inlau, ti'n a gen a. Chun, Pathian kiang ah thil i piak hi ei hepi i le thukna matchâk poimaw tak pakhat ahi. Kuale a hepite â dingin it a nei ngai puai. Pathian i hepina hi thilpiak mang ah sân thuk hi a lemchâng ma ma hi. Pathian in ei siamna ziak poimaw ma ma chu a lalgam na sêm a, zia khawvel ah gam kêklet hi ahi. Pathian gam kêklian dingin missionary in mun dang ah i chia chiat thei pua a, a pawtdok theilote'n i bawl thei uh pha pen leh lemchâng pen chu midang a chiadaw theina ding ah thilpiak ahi. Pathian kiang ah i thilpiak hin sawm ah pakhat tilo hi chu piak zat ding gen in a um pua. Sawm lak ah pakua, i neite lak ah pat chun i phal tawk leh lemchâng dan zel ah piak mai ding ahi. I kiphalna chan hin Pathian nasep le i mu sek ui. Pathian kiang ah pe zel thei dingin i um ziakin kipâkthu gen zel hitiu.